hearing impaired, deficient, hair loss, deafness. Money is not the only thing that makes them happy. What they need. How can you help them? So, Let's help them, please. السلام عليكم ورحمة الله. اسمي محمد جلال، مدرس لغة إنجليزية من قطر. حبيت أشارككم رأيي في الموضوع. بالنسبة للشخص الأصم، هو شخص موجود في المجتمع، هو جزء لا يتجزأ منه هو أو غيره. ممكن يكون أنا، ممكن يكون والدي، والدتي، أخويا، أختي، أيا كان مين في المجتمع. أتمنى أن يكون في اهتمام بالنسبة لهم زيهم زي أي شخص عادي، ويكون المعاملة من منطلق الإنسانية والأخوة بغض النظر عن أي شيء تاني. شكرا. Hello, my name is Sumati. I am from Bangalore, India. I am an ICT teacher. Actually, this is such a wonderful project you have taken. I think students, those kind of students can use sticky notes to express their ideas and feelings. Even they can use emoticons to express their feelings. I think so. And even since we can use immersive reader also in our video, so they can easily understand whatever they have spoken in any video. I think these are something useful tips which they can use it. Thank you. My name is Selm, and I think that deafness people are very important in our lives. They are gifted from God. They can express ordinary things that normal people can't do it. So I respect and have them. Goodbye. مرحبا أصدقائي، أنا المدربة بدرية عمري من سوريا، مؤسسة فيزياء وكيمياء. يسعدني لقاؤكم. لقد تعاملت كثيرا مع الأشخاص ذوي الاحتياجات الخاصة، وهم أشخاص مبدعون جدا، لهم بصمتهم الرائعة في مجتمعاتهم. إحدى أقربائي كان من الصم والبكم، وهو رسام مبدع. رسوماته تباع بأثمان باهظة جدا في سوريا، وقد أثبتت التجارب العالمية أن هؤلاء الفئة من ذوي الاحتياجات الخاصة إحساسهم مرهف جدا جدا، ولهم مهارات عالية جدا، وقادرين على الإبداع جدا، وخدمة مجتمعهم والأشخاص في مجتمعهم بأفكارهم ومشاعرهم، لأن الشخص العادي لا يمتلك هذه المهارات والإبداعات التي يمتلكها أصحاب الصم والبكم. أصدقائي الحلوين، يسعدني لقائكم جدا، ونحن المجتمع بالأكمل ينتظر إبداعاتكم وأفكاركم الرائعة. شكرا لوجودكم معنا. شكرا لله الذي خلقكم لنتعايش معكم، لأننا بالفعل نحن بحاجتكم. سعدت بلقائكم. Salut tout le monde, je suis Benhamida Nourmdine, je suis de Tunisie, je suis expert consultant en pédagogie numérique. Je vais vous parler des cas d'élèves qui ont des besoins spéciaux, des besoins particuliers. Donc, dans ce cadre, je vais essayer de parler de pédagogie numérique, bien sûr, d'approche pédagogique différentielle, d'approche pédagogique active et du travail de groupe et du travail collaboratif. Donc, parce que c'est comme ça qu'on peut mettre
un élève de besoins particuliers dans un environnement plutôt qui va bien le recevoir et l'intégrer au sein de son établissement et de son environnement. Donc, pour commencer avec la pédagogie numérique, la pédagogie différentielle, bien sûr, on est censé mettre en facteur les différences entre les apprenants, entre les élèves. Donc, pour cela, on doit concevoir, bien sûr, des interventions qui prennent en charge, qui prennent en considération les différents niveaux que nous avons en classe. Or, nous savons tous qu'il n'y a aucune classe qui a un seul niveau. Donc, on a plusieurs niveaux, on trouve souvent plusieurs niveaux dans une même classe. Ça, d'une part, donc, il faut prendre en considération cette différenciation. D'autre part, en procédant à l'approche pédagogique active, à l'approche active, bien sûr, l'élève peut apprendre en bougeant, en simulation, en mise en scène, et tout ça fait que l'élève, bien sûr, aura plus d'envie d'apprendre en mouvement, en action. En ce qui concerne, bien sûr, le travail en groupe, c'est très avantageux, il faut l'aboutir, il faut l'essayer, il faut le pratiquer. Donc le travail en groupe, le travail collaboratif, parce que un élève, surtout ceux qui ont des besoins particuliers, ont toujours besoin de travailler en groupe pour s'intégrer dans leur environnement. Il ne faut jamais leur laisser se sentir isolés, ou bien tout seuls, ou bien différents, ou bien des gens qui ont des manques, qui ne peuvent pas poursuivre le cours et tout ça. Donc il faut éviter tout cela en les intégrant dans des groupes, bien sûr. Et il faut faire attention, il ne faut pas mettre les élèves qui ont des besoins particuliers dans un seul groupe. Ça, il faut l'éviter. Il faut donc mettre un élève par groupe, par exemple, avec les autres. Comme ça, il apprendra mieux. Donc, et le numérique dans tout ça, le numérique, c'est bien sûr, je parle ici d'activités interactives, je parle d'interaction, surtout d'interaction, chose qui est bien sûr le numérique aujourd'hui avec cette génération que nous enseignons, la génération alpha. Donc le numérique, ça fait partie de la mentalité de ces élèves. Donc lorsque on leur propose d'agir, de manipuler, de toucher et de voir les réponses par eux-mêmes et tout ça, bien sûr, dans une autre peut-être intervention, je vais parler de ce qu'on appelle l'apprendissage adaptatif. Et ça, c'est une autre conception encore mieux que ça. Donc, c'est que donc le numérique va faciliter, avec bien sûr les logiciels et les programmes qui peuvent venir en aide aux dyslexiques aux différents cas de besoins spéciaux. Donc, le numérique sera toujours au service de ces cas de besoins particuliers. Merci à tout le monde. Merci. Hi, my name is Tal. I'm from Israel. I thought about a way to help people who are getting deaf. First of all, talk to their faces and try to speak up with the mouth open so they can read lips. It helps them. Maybe try to talk when someone is around. Always make sure that you don't turn the back on them so they won't feel that they're left out of the conversation. It's really important to pay attention because sometimes when they don't see our faces or see what we are talking or who we are talking to, they can get offended and it's not that nice. So that's it. This is my opinion. This is my way, and I hope that we can help them feel better. Bye bye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
معكم أختكم لميس جودة أمين، معلمة اللغة الإنجليزية بمدرسة مصطفى كامل الرسمية المتميزة للغات المرحلة الثانوية بجمهورية مصر العربية. إخواني الأعزاء في تونس، نحن أشقاء وأتمنى لكم كل السعادة والهناء، وأتمنى أن يكون عام 2020 مليء بالنجاحات والإنجازات لكم جميعا، وأوصيكم بالتعاون والعمل الجاد، لأن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا، وكل عام وأنتم بخير جميعا. Hi, it's Mrs. Place, and I am from the United States, and I think that you bring up a really good topic of discussion. So many times I'll be at a conference and the person will say, I'm not going to use the microphone. Can everybody hear me okay? And there's not going to be anybody who raises their hand to say, I can't hear you, because they might be embarrassed or they might be self-conscious. I think that it's important that we understand that helping others through our kindness and helping others through our awareness is very important. Some of the things that I think that we can always do is include closed captions on any videos or work that we do. Always use a microphone when we're speaking to a large group, and use some of the accessibility tools that are built in with Microsoft. For example, one of my favorite accessibility tools is the Immersive Reader. Immersive Reader will read text to people, and somebody who's hearing impaired could listen to through a microphone or read the text while somebody is speaking it. I hope that you have some other great responses to your question, and I look forward to seeing everybody's responses. Hi, I'm Pradeep from Maharashtra, India. Yes, I believe such kind of deep and dumb students always lost their confidence in a regular day-to-day life, living their life. So we cannot help them only by providing them money, but we can lead such kinds of students towards the happy life by helping them different kinds of tricks. How can we provide them exposures of learning, and how can we expose them towards the brightened society? Only we can do this to them. So I will like to ask or to suggest all the educators from all over the world, please look after such kinds of students and be the mother of them, not only the teacher. Thank you. أنا عمرو أباظم، مدرس جغرافيا من مصر في مدرسة الشهيد عبد المنعم رياض الثانوية. بالنسبة للسؤال، إجابته الفلوس ليست مصدر للسعادة في حياتنا، ولكن أن نحب الآخرين ونعطف عليهم ونساعدهم هي السعادة الحقيقية. Money is not the source of happiness in your life, but we help others and love others with the others. This is the true happiness.